Tuzing kan zate i ruahṭi dingin kaa thimmi Baibal cacang hi Salm fungkhatnak caang khat in caang thum tiang Salm fungkhatnak caang khat in caang thum tiang Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khawng an tong. Cu hnuah Matthai thawngṭha dal nga caang thum in caang hra tiang le caang hleiruknak kha ka hun rel lai. I Baibal ca hi a dang ka hun rel lai i CACC nih Baibal ca uk thum an chuah i biakam hlun le biakam thar aa telmi cauk leng ah khan hihi kan pa Reverend Sang Awi nih a rak kan lehpiakmi Baibal ca biakam thar kha a si. I hite hi tutan thawngṭha kan hrawm hnga dingmi ah hin a biafang te hi ka hun uar deuh caah hite hi ka hun rel lai a suallam tu cu aa khat ko. Cun pakhat kan ngei rihmi cu CAC ah Straight Bible tiah timi kha a si i Straight Bible zong kha a um ṭhiamṭhiam. Bible ca uk thum lakah atu hi uk hnih ka hun hman lai. Matthai thawngṭha dal nga caang thum in caang hra tiang khun rel ta lai sau nawn tein. Thlarau ah ka chambau ti aa hngalmi cu mi thluachuak an si. Vancung pennak cu anmah ta a si. A ṭap a hrammi cu mi thluachuak an si, hnemh an si lai. Lung a nemmi cu mi thluachuak an si, vawlei ro an co lai. Dinnak kha rawlṭam tihal bantukin a ṭam halmi cu mi thluachuak an si. An lungtum an khen lai. Zaangfah a hmangmi cu mi thluachuak an si. Zaangfahnak an hman la, an hmuh lai. Lung a thiangmi cu mi thluachuak an si. Pathian an hmuh lai. Remnak a tuahtu hna cu mi thluachuak an si. Pathian fale tiah ti an si lai. Dinnak ruangah hremnak a ingmi hna cu mi thluachuak an si. Vancung pennak cu anmah ta a si lai. Caang 16 kha khun peh ṭhan lai. Nan ceunak cu mi hmuh awkin ceuter ko u law thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Thlaremh ṭha taktak a kan sakpiaktu kan khuaia cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thla kan cam tam sa lai. A kan dawtu kan biak Bawipa kan Pathian na fale na kan dawt i caan sau nawnte kan i hmuh ti lo hna hnu ah kei zong ka Khrihfabu ah pulpit hmai ah dir in nangmah hmaika ah dir in na thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah ka lawm na min kan thangṭhat. Bawipa, na fale kan nunnak ah lam a kan hruai tawntu na si bantukin tutan zong Bawipa na thawngṭha kan chimmi le Bawipa kan ngeihmi karlak ah rian a ṭuantu nang run si law Bawipa i theihsualnak um lo tein ningcang te le ṭha tein kan i theih khawhnak hnga ding caah le thazaang kan lak khawhnak hnga ding caah na Thiang Thlarau kan telpi law lam kan hruai ko tiah kan nunnak kan caan nu chung kan chiah Khamh Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. I tuchun nan hmaika ah ka hung dir kho i Pathian min ka thangṭhat. Cu lengah hi bantuk caan ṭha a ka hoihtu, a ka petu hna ka rianṭuanṭi hawi pastor te kan pastor te cung zongah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha Mr. Bik ah vun chim tak ka duh. I atutan hi ka hung tlun tikah tlawmpal kik nih hun ka tlaih pa ka aw hi ningcang deuh lo in um i a ruah zia hun ka thiam te u tiah vun in nawl tak hna zong ka duh. I thong hnih le 11 khan CACC ah ka rak um cang i rian ka rak ṭuan cang i i cu khon thong hnih le 15 ah ka hung chuak i cu khon cun Korea Bible sianginn ka hun kai ṭhan tikah ka Khrihfabu he kan i hlatnak hi atu hi kum riat a hung si cang. Kum riat a hung si cang tikah hin ka thinlung tein ka ruah ngaimi cu Kan member pawl, kan chungtel pawl nih hin an ka thei ti hnga maw, an ka hngal ti hnga maw ti hi ka ruat ṭheo tawn i a caancaan ahcun an ka hngal ti lem lai lo tiah ka tha hi a chia ṭheo tawn. I hika hin hnarcheu nih hin nan ka hngal hnga maw hngal hnga lo dik. I kan fale deuh pawl hi nan cun nan ka hngal ti lo kho men, nan ka hngal lo kho men. Hika in kan fanu Larry Huai hi nai hi an inn i thlacam ka rak kal tawn ah hin lente a rak i celh tawnmi kha atu ahcun ngaknu pi a hung si cang i hika hin chawnghlang rel khotu a kan ṭhihruaitu tiang zong a hung si cang tikah ka kum zong cu a hung sau ve i hawi hlan i kan fale te hun timi hna zong kha mino hlaremh kho khuaia ah a ṭhu kho hna nan hung si cang tikah hin thil tampi a hung i thleng cang. Cucaah nan ka thei ti lo kho men ti zong kha ka hun ruat i sihmanhsehlaw atu hi nan hmaika ka hun dirmi hi nan ka theih ṭhannak zongah hun cang hram seh ti zong kha hun chim tak hmasa ka duh. Cun hi kan Khrihfabu kan biakinn chung te i pumh hi kan ngai tuk cio. Ramdang kan va um tikah khin kan lung hi a leng tuk cio. Cutik caan ah atu i laf i kan thlahmi Siapa Bik nih laf i a kan thlahpiakmi te hi kan rak zoh ve lengmang. Hin thawngṭha chim hna i kan rak i hrawm ve lengmang. Nan hlaremh hna zong hi kan rak in zoh ve lengmang hna i biakinn khat tein nan rak i pumhmi hna kan hmuh tikah hin kan rak i lawm tuk ve. I Pathian nih a kan zaangfah i kan tlamtlin lonak, pastor te zong kan tlamtlin lonak tampi ko lai, Khrihfa upa pawl zong kan tlamtlin lonak tampi ko lai. Sihmanhsehlaw kha vialte cungah Pathian nih a kan dawt i lam a kan hruai i cun member pawl zong nih chungtel pawl zong nih nan kan ruah thiam i hiti tein dawtnak tein kan Khrihfabu pi a ṭhancho le a hlunghlai kan hmuh tikah hin Pathian min kan kan rak thangṭhat cio ti te zong kha vun chim nolh ṭhan ka duh. Cun keimah kong hi tlawmpal te vun chim tak a herh rua tiah ka ruah. Zeitindah ka va um ṭhut ning cang si ti kha ka vun chim tak lai i 2015 khan THM timi degree program kha ka va tuah i ka va cawng i annih kha thesis tial um caah khan kha thesis tial kha sau deuh ka va rau i kum hnih le a cheu ah THM kha ka va lim. I cu khawh hnu cun Khrihfabu ah ca khun ṭial ṭhan i PhD in leadership timi hi cawn ka duh ko ee. Phungning tein nawl nan ka pek si ahcun cawn ṭhan ka duh ko ee tiah ka hun ti i phungning tein rak cawng ko tiah Khrihfabu pi nih nawl nan hun ka pek i atu hi PhD in leadership timi i ṭhithruai thiamnak ka hun cawn cuahmah lio a si. I atu hi kum khat le cheu ka lim cang i atu a ra laimi September thla hin a cacawn a donghnak bik semester ka va cawng lai i December thlatan ṭim ah khin cun ka va lim lai. Kha khawh hnu khan cun dissertation ṭial a si lai i dissertation ṭialtu hi cauk ṭialtu hi kum khat maw ka rauh lai maw kum hnih maw ka rauh lai i Khrihfabu pi nih kum li caan nan ka pekmi chungah hin cun tlamtling tein lim kho ning ti cu ka saduhthahnak le ka thlacamnak zong a si ve ti kha vun chim tak ka duh. Cun khika khin kanmah Halkha Thantlang lei deuh pawl kha Khrihfabu pakhat te ah kan um ve i cu ahcun Falam zong kha an i tel ṭhiamṭhiam. Tedim lei zong an i tel, cun Matupi, Mindat lei ti bantuk zong kha kan i tel hna i kannih hi CMC Chin Mission Church tiah min kan i sak. I cu ahcun chungtel hi 193 kan fale tete he khin 193 kan si i cu ahcun atu hi pastor ka ṭuan piak pah lio hna i part time in rak kan ṭuan piak an ti i part time in ka ṭuan piak pah lio hna i a dang pastor zong kha an ngei hlei ti lo i kannih ahcun thlakhat ah zarh li um i zarh hnih hi nangmah nih phung na kan chimh lai. Zarh hnih tu hi a dang ser deuhmi tete kha na kan thiah ve lai an ti i thlakhat ah hin zarh hnih lengmang hi phung ka chim. Cun hmunkhat te hin kan sining kan hrawm hna i kanmah holh tein Halkha holh te hin caan kan hmang hna. Cun siangngakchia kan i zohkhenh hna. Cun rianṭuan i a rak rami te hna zong hi Khrihfabu pi nih hin inn kan hlan i cu inn kan hlanmi cu Chin House tiah kan ti. I cu Chin House ahcun kan thil vialte kha i chiah dih cio si. Kan rianṭuannak tlam a va tlin lo si ah khan cun kan rak ṭin i cuka cun kan um hna i mah khan rian kha kawl ṭhan kha si. Rian kha kawl i cun hmuh tikah khan rianṭuannak cun va um ṭhan. Cun niruk ni zan an rak ṭin i niruk ni zan hi Chin House ah cun riah i cun zarhpini zanlei suimilam 2 in i pumh. I pumh dih khan zanriah hmunkhat te ei ṭi i cuticun rianṭuannak kha kan kal cio ṭhan kha cucu kan nih i kan um ṭhut dan kan um ṭhut ning cang a si. I pastor kong hi vun chim deuh ṭhan sia cun pastor hi kum khat voi khat lengmang hin thimnak hi tuah si i kum hnih tiang lawng hi ṭuan khawh si tiah ti si. I kei hi tuan deuh i pastor a kan ṭuanpiaktu kha a caan a tlin hlan ah a kan tlun tak i i thlanga hrawng kha mah kha a caan kha ṭam ah relh loin ka ṭuan. Cu khawh cun kum khat kha nikum kha ka ṭuan cang i atu kum hi a kum hnihnak ka ṭuan a si i hmaikum lei khin cun a thar i thlennak zong kha hun tuah ṭhan a si te lai i tu tiang tu kum chung hi cu pastor ka va ṭuan piak hna lai ti te zong kha vun chim tak ka duh i i hmaikum lei boichin lei ka va um rih si ah khan cun kha kong kha cu zeitin dik Pathian nih a ka ṭhithruai ning kha a si te lai. Cun ka chungkhar pawl hi atu hi Rangoon ah an um. A ruang cu kan fapa upa bik kha khika hin ṭek a kai tikah zohkhenh hau in a um i amah te lawng um khan cun a si khawh lo caah a nu le a nau le pawl nih umpi hna seh ti khan kan ti i cun ka fanu pakhat zong hi Makuai ah sianginn a kai ve tikah khan Makuai in Rangoon ah aa ṭhial kho hnga maw tiah ruahnak ruahchannak kan ngei. Asinain kan hun tuaktan chun tikah khan ṭhial awk a ṭha lo. Ṭhialnak hnga ding ca phaisa hna tam deuh dih hau rua. Kha bantuk si tikah khan ṭhial lo lalawn um ko seh kan ti i ka fanu hi Makuai ah ṭekatu a kai. Cun ka fapa hi Rangoon cun a kai i cucu kan nu le ka fale khi an nau le pawl nih khan an umpi i cuahcun Hakha zong hin an um kho ti lo i kan fale siang kai rua Rangoon an um lio si i keimah siang kai dih tu hin cun ka rak tlung lai i nan sin te hin rian ka ṭuan ṭhan ko lai ti te zong kha vun chim tak ka duhmi si i kan konglam tam deuh kan chim si ahcun caan nih a kan zawh lai lo caah cutiang sehlaw Bible chung tu ah kan hun lut ta lai. I Bible ca ka hun i thimmi kha nan theih bantukin HBC i kan tlangtar zong a si lo. Nihin hi HBA Mission Sunday a si. Mission Sunday he aa pehtlaimi Bible cacang zong a si lo. I nihin hi HBA Bible Sunday a si ti kha ka hngalh ko natein cun HBC nih kan tlangtar zong kha a dang a si ti zong kha ka thei ko natein hi te tu hi i ruah ko hna si tiah ka hun ti. I a ruang cu mission kong zong hi voi tampi chim lengmang a si cang. Cu khawh hnu ah kan HBC tukum kan tlangtar zong hi voi tampi chim a si cang ko caah hi tu hi theihtlai deuh hna a si hnga maw tiah ka hun i thim i ka hun relmi kha a si. I tunai kan chim cang bantukin kannih Korea ummi hi mino deuh lawng te kan si. Kum 20 hrawng khin kum 30 le kum 5, kum 40 tang deuh lawng te khi an si i kanmah ṭhiṭhi pawl hi cu upa lei lawng upa lei deuh hi kan si. Mi tlawmte kan si. Kan thawngṭha chimmi zong hi theih fawi tete an si. Cun kan chim tik zongah a tawi deuh tete hin kan chim. Ima kha si tikah khan kha bantuk deuh te tu khan ka hun chim ko lai i kan hnu zarh zong kha Rangoon LBC nih thawngṭha chim khan ka thiah i ka hun chim i an upa pawl zong nih khan nanmah lei mino pawl sin chim bantuk tein pe na kan chim hi an ti i aw kha bantuk khan ka chim i Hakha zong ah cun ka va chim rih lai ti khan ka hei ti ve hna i cucu tu zingka caan ah hin Bible ka hun i thimmi kha Salm chung le Matthai thawngṭha chung kha a si. I a tlangpi ah tar ka duhmi cu mithluachuak tiah tar ka duh. Mithluachuak. I mithluachuak kan ti tikah hin minung kong kha si khi grammar holh i kan chim si ahcun adjective khi a va si hnga. Cun thluachuahnak kan va timi khi cu abstract noun, noun khi a va si hnga. Cun thlua a kan chuah kan va ti si ahcun verb khan khin a va si hnga. I tutan ah hin nawng kan timi thluachuah kan ti lengmangmi kong nakin mi thluachuak timi adjective minung kong deuh tu kha kha kong tu kha tam deuh in hun chim ka duh. I ho cio paoh nih thluachuah hmuh hi kan duh dih cio. Cun kan kai a chuak tawnmi zong ah annih chung cu thluachuah an hmu ee tiah kan thei ti ṭheo tawn hna. Ah, annih chungkhar cu thluachuah an hmu tuk. Motor zong pali panga an ngei, an inn zong ṭha tuk, suingun chawva zong tampi an ngei, an fanu an fapa zong an ṭha ti bantuk pawl kha kan ti ṭheo tawn i i cucaah cun annih cu thluachuah an hmu ee tiah kan hei ti ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Baibal nih zeitindah thluachuahnak hi a hmuh i cun kha bantuk thluachuah a comi hna mi thluachuak pawl kha mi zei bantuk dah an si timi te kha khate kha vun i ruahceih hna usih tiah ka duhmi cu a si. I Pathian nih hin thluachuahnak a kan pek. Thluachuahnak a kan pek khawh. Kan Baibal ca chung zong ah hin Abraham Pathian nih thluachuahnak a pek. Cun Joseph te pawl, David te pawl, Solomon te pawl, Job te pawl zong Pathian nih fanu fapa ṭha ṭha vawlei thluachuah tuu le meheh saṭil arva ngaihchiah thilri tampi thluachuah a pek hna i kha pawl kha thluachuah an hmuh ning cang te kha phundang te a si ve. I asinain kan Bawipa Jesuh Khrih kha a pa rian ka ṭuan cang lai a ti tikah khuachia nih khan aa hruai i a rak tukforh lio ah a donghnak bik a tukforhmi cu zei a si kan ti si ahcun tlang a sannak ah khan a kaiter i khua le ram kha a cuanhter i kha hi khua le ram vialte hi cuan dih hna hi vialte na hmu ko lo mei ka rumnak ka sunpar ka lianhnganhnak na hmu ko lo mei hi vialte hmuh co na duh a si ahcun na khuk i bil law ka bia na khuk naa bil na ka biak a si ahcun hi vialte hi kan pek dih lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a rak tukforh i Satan nih a rak tukforh i sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih khakha a rak i thim lo i a rak al ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah kan Baibal ca chungah hin Pathian thluachuah a comi hna an um bantukin Satan thluachuah a comi hna zong kha an um ve. Satan nih hin thluachuah hi a kan pek khawh tuk ve. Satan nih hin damnak zong a kan pek khawh ve. Mui dawhnak zong a kan pek khawh ve. Ṭhawnnak zong a kan pek khawh ve. Pathian nih a tuah khawhmi a tuah khawh dih ve. A tuah khawh lomi pakhat te um. Cute cu Pathian le Satan an i dannak si. Zeidah si kan ti si ahcun Pathian nih cun zungzal nunnak a kan pek i cu zungzal nunnak cu Satan nih a kan pek khawh lomi si. Asinain vawlei thluachuah kan timi vialte muidawhnak, cathiamnak, rumnak, sunpar lianngannak vialte zong kha khuachia nih a kan pek khawh dih ve i Pathian zong nih a kan pek khawh dih ve. Asinain khuachia nih pekmi, Satan nih pekmi le Pathian nih pekmi tu cu aa dang. Pathian nih pekmi cu hawihnu a hnuzul ah lunglawmhnak aa tel chih. Satan nih pekmi thluachuah cu a hnuzul ah lungretheihnak, ngaihchiatnak, lilennak tam tuk aa tel chih. Cucaah kan thluachuah kan timi hi zei bantuk thluachuah? Pathian thluachuah maw si? Satan thluachuah dah si ti kha a hnulei a theitlai nih khan a zulhmi khan kha khan hngalh khawh a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah thluachuah cu kan duh ciocio i zei thluachuah dah na duh? Ka duh. Satan thluachuah a duhmi si hlah usih. Kannih cu Khrihfa kan si caah Pathian thluachuah bak kha a duhmi kan si a hau. Pathian thluachuah a duhmi kan si khawhnak hnga ding caah cun mi thluachuak kan si kha a herh ngaingai ti kha a hramthawk ah vun chim ka duhmi a si. Kan Baibal ca kan relmi chungah khan hi kan Baibal ca uk ngan deuh ah hin cun A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah tiah lunglawmmi nan va si dah timi biafang kha a hman. Asinain hi kan Baibal ca tu ahcun thluachuakmi nan va si dah tiah a hman i i Mirang cun blessed are those ti khin a ti i blessed timi khi a hman i i hika kan Baibal cha chung tu ahhin cun happy timi khi happy timi biafang khi Mirang biafang khi a hman. I Greek i kan zoh si ahcun ma Makarios timi biafang hi a hman i cucu Greek biafang a si i cu i a sullam cu atu kan chim cang bantuk khan blessed timi zong kha sullam a va ngeih. Cu bantukin happy timi zong kha sullam a va ngeih. A sullam kha A sullam cu a vaa khat ko natein a biafang te tu kha aa dang. Aa dang i hi kan Bible ca uk ngan deuh ah hin happy timi lunglawmmi timi tu kha kan hman i hi a hme deuhmi tu ah hin thluachuakmi timi blesses ti tu kha kan hman i hihi a sullam tu cu a ti duhnak tu cu a vai khat ko ti te kha vun chim tak ka duhmi si i Bible ca kan relmi Salm chungah khan kan hmuhmi cu miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a lu a zul lomi cu Pathian nih a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si a ti. Kan blesses are those ti khi a si i cu thluachuahnak a hmumi pawl cu mizei khi an si kan ti si ahcun a pakhatnak ah miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lomi timi kha hi Salm caṭialtu pa nih a ṭialmi kan hmuhmi a si. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lomi caan tampi kan nunnak ah khuaṭhalo kan khan caan khi a si bak lomi thil ṭhalo kan i ceih caan kan i ruah caan hna kha a um i i kha bantuk kha na tuah lo a si ahcun kha bantuk ah naa tel lo a si ahcun nang cu mi thluachuak na si ee tiah Salm caṭialtu pa nih a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Cun misual mi hna lam zong a zul lomi a ti hoi. Kha misual mi hna lam zong a zul lomi sualnak lam a zulmi pawl cu aa thei ko cu. Kan nunnak ah sualnak, hrawkhrol chimnak, firnak, tleinak, i ziar ngeihnak, i na chuahnak te hna pawl kha kha pawl kha misual mi hna lam tiah timi pawl cu an si i kha bantuk lam zong a zul lomi hna pawl cu mi thluachuak an si ee tiah ka hin kan hmuh khawh kan hmuh ṭhanmi si. Pathian a nihsawhmi hna sin zongah a ṭhu lomi a ti. Caan tampi ahcun Khrihfa kan si kan ti ko bu ah Pathian zeirel lo ngai hna in Pathian nihsawh in biaknak nihsawh in biachim holhrel hna zong hi kan um ṭheo tawn. Kha bantuk hna zong kha mi thluachuak mi hna lam a rak si lo i mi thluachuak mi hna lam cu Pathian nihsawh lo tein Pathian ṭihzah tein nunnak a hmangmi hna nun kha khakha mi thluachuak hna nun tiah timi cu an si. I kha pawl i an i lawmhnak cu khuazeika dah si kan ti si ahcun Bawipa nawlbia tu khan a si ee a ti. Cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Bawipa nih a kan chimmi, a kan cawnpiakmi hi zeidah a si hnga? Kan Baibal ca nih zeidah a kan cawnpiak? Zeitindah nung hna seh ti a kan duh timi pawl tu kha an ruat i aw hi thil hi Bawipa sin a rami a si. Cucaah hithin ka nun awk si, hithin ka tuah awk a si, hithin ka chimrel awk a si ti kha an hngalh i cuti an ruah cang hnu cun an hngalh i cuticun an nun tikah cun cu pawl cu mi thluachuakmi an si ti kha Salm chungah kan hmuhmi a si. I mah i a phichuak a phichuak cu zeidah va si kan ti si ahcun an tuahmi kip ah khuaawng an tong ee tiah ti ṭhan. Kha bantuk pawl kha cu khuaawng an tong, an lung saduhthah a tling, an nunnak ah thluachuah an hmu. Kha thluachuah kha Satan sinin a rami thluachuah a si lo. Pathian sinin a rami thluachuah a si i Pathian sinin thluachuah a comi an si ti kha Salm chungah hin kan hun hmuh khawhmi a si. I cucaah nifatin kan nunnak ah hin zeitindah kan nun, zeitindah khua kan ruah, zei khi dah kan va i lawmhnak si, mi kan va ei hmuar khawhmi hna pawl hna khi kan i lawm tuk sual maw? Mi kan hlen khawhmi hna hna khi kan va i lawm tuk sual maw? Cuti si lo i Bawipa nawlbia tu ah, Bawipa bia tu ah, dinfelnak tu ah, ṭhatnak tu ah kan i lawmh a si si ahcun mi thluachuak kan si ko ti kha hika hin kan hun hmuh khawhmi a si. I Matthai thawngṭha dal nga caang thum in caang hra ahin kan hun zoh ṭhan si ahcun hihi tlangcung cawnpiaknak tiah timi a si i tlangcung cawnpiaknak hi a biapi taktak tiah ti lengmangmi a si. Hi tlangcung cawnpiaknak hi kanmah Khrihfa mi hna lawng si lo, Khrihfa a si lomi hna zong nih an rel lengmangmi le an i zohchunh ngaimi a si ti kha Khrihfa mi hna kan tuanbia kan hmuh khawhmi a si. A pakhatnak in a palinnak tiang hi zei bantuk dah si kan ti cun Pathian le minung kan i pehtlaihnak a si. Pakhat in palinak tiang hi Pathian le minung kan i pehtlaihnak a si i cun a dang panga in pariatnak tiang hi minung le minung kan i pehtlaihnak kong kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlang cungah a rak cawnpiakmi hna a kan cawnpiakmi kha hika hin kan hun hmuh khawhmi a si. I a pakhatnak ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu mi thluachuak an si. Vancung pennak kha an co lai tiah kan hmuh i thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi kha khakha mi thluachuak an si tiah kan hmuh. I thlarau ah hin atu hrawng ah cu thlarau rianṭuannak hna hi tam ngai cang i thlarau hmuh ning cang zong hi aa khat cio lo. I thlarau ah keimah hi ka pical ngai, ka si ngai tiah aa ruatmi hna zong kan um ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw kan Baibal ca chung kan hmuhmi cu Farasi mi pa le ngunkhuai khawltu pa kong kha kan hmuh i thla an cam ciocio tikah ngunkhuai khawl Farasi mi pa nih cun Bawipa kei cu ṭha tein rawl zong ka ul, thawhlawm zong ṭha tein ka thawh, khika i ngunkhuai khawltu pa bantuk hi ka si lo tiah thla a cam i sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa nih cun a lu hmanh kha van lei zoh ngam loin Bawipa kei misual pa hi hun ka ngaithiam ko na fa ti awk hmanh kaa tlak lo tiah khan ngaihthiam hal in thla a cam ti kha kan hmuh. I cucaah cun hi ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi ah hin Farasi mi pa nakin ngunkhuai khawltu pa tu kha kha pa tu kha Pathian nih a cohlan deuhmi a si ti kha a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Cucaah cun thlarau ah kei cu ka chambau ee, Bawipa kei cu na hmaika hin ka chambau ee ti te i i hmuh peng, mah chambaunak i hmuh peng kha kha bantuk pawl kha mi thluachuak pawl cu an si a ti. Cu si lo i kan ṭhatnak rumro kan i hmuh i kan sannak kan thil ti khawhnak hna kha tam deuh i kan i hmuh si ahcun kha bantuk kha mi thluachuakmi hna nun lam a si lo ti kha hika in a pakhatnak kan hmuhmi si. Cun a ṭap a hrammi cu mi thluachuak an si. Bawipa nih a hnemh hna lai, hnemh nan si lai tiah timi kha kan hmuh i hika in a ṭap a hrammi tiah ti tikah hin khiti va ṭah hram sawhnak hin a ti duh deuhmi cu zeidah si kan ti si ahcun ah zeicahdah tutan hi Pathian duh loin Pathian duhning loin bia ka chim ṭhan sual eh hi tluk in zeicahdah ka si ṭhan tiah khin vun ti i bia kan chim sual tik zongah cun thil kan tuah sual tik zongah zeicah he hitin thil ka tuah ṭhan sual eh tiah vun i ti mah sualnak mah palhnak kha vun i hmuh i lungkekkuai vun um ko khi khikhi a ti duh deuhmi a si ee. Cacun kan nunnak ah hin Kha bantukin Pathian hmaika ah kan tlamtlin lonak kan vun i hmuh deuh tikah thinlung kekkuai in kan um i ngaihchia ngai kan hun um tikah khin Pathian nih a kan hnemh. Ka fa, hiti na sual palh ko bu zongah kan ngaihthiam ko fo hi. Kan cohlan ko fo hi. Na ngaihchia hlah, na tha ṭhawng ko. Keimah zumhnak, bochannak lei hin hmailei ah kal ko tiah khan hun hnemh ṭhan nan si lai. I kha bantuk a nungmi hna kha cu vawlei lei khel in ṭah ai hram i um tik zongah khan ngaihchia le leng i um tik zongah khan Pathian nih a hnemh ṭhiamṭhiam ko hna ee. Cucaah cun kan nunnak ah hin Bawipa kei mitling lo pa hi mitling lo nu hi tiin thinlung kekkuai i um lengmang mi pawl kha khakha mi thluachuak pawl cu an si. A pathumnak ah lung a nemmi cu mi thluachuak an si, vawlei ro an co lai tiah kan hmuh i i lungnem hna hi hihi Pathian nih a rak a rak duh ngaingaimi si. Kan Baibal ca chungah hin Moses hi vawleicung mi vialte lakah lung a nem bik a si ee tiah kan Baibal ca chungah kan hmuh. Moses hi hruaitu ngan taktak, hruaitu ṭha taktak a si ko natein a lung a rak nem tukmi a si. Sihmanhsehlaw cu a lungnemnak cu khuazeika dah a si kan ti si ahcun Pathian hmaika ah a lungnemmi a si. Pathian hmaika mi lungnem, mi toidor a si. Pathian hmaika aa toidor tukmi, a lung a nem tukmi a si. Pathian hmaika khi tolol chaih in a ummi a si lo. Anih cu Pathian nih a ti ning paoh khan nunnak a hmang i Pathian nawl a zul ngaingaimi kha a si ti kha kan hmuh i cucaah cun kannih zong hi hi Baibal caang nih a kan cawnpiakmi cu kan hawinu kan hawipa sin kha cu bawm ko seh. Pathian hmaika hin lungnemmi kan si hau. Pathian sinah aa toidormi kan si hau ti kha a kan cawnpiakmi a si. Pathian hmaika i lung a nemmi, Pathian hmaika aa toidormi cu mi thluachuak an si ee. Kha bantuk kha cu vawlei zong ah hin Pathian nih thluachuahnak tampi a pek ko hna lai tiah a timi kha kan hmuh khawhmi si. I a palinnak ah dinnak kha rawlṭam tihal in a ṭam halmi cu mi thluachuak an si ee. An lungthlitum an khen lai tiah a ti ṭhan. Dinnak kha, dinfelnak kha rawlṭam tihal in a halmi hna pawl cu mi thluachuak an si. Dinfelnak timi hi Pathian sinak pakhat zong si. Atu ah thawngṭha kan theih bikmi, a tam bik thawngṭha kan theihmi cu Pathian dawtnak vel cu a ngan tuk ee ti rumro kha si. Pathian dawtnak vel a ngan taktak. Asinatein Pathian hi dawtnak vel a nganmi Pathian lawng a si lo. A dingfelmi Pathian a si zong kha kan philh lo hau. A dingfelmi Pathian a si. Cu a ding Pathian kan biak a si ahcun cu a ding a dinfelnak zong cu kan cohlan chih kha a hau. Khrihfami hna kan nunnak ah hin dinfelnak kha kan duh ṭheo tawn lo. Zei kan rel ṭheo tawn lo i Pathian dawtnak vel cu a ngan tuk ee, ka sualnak zong a ka ngaihthiam ko ee ti khan nunnak kan hman tikah kan cungah hin Pathian sunpar lihngannak a lang kho ṭheo tawn lo. Cucaah Pathian kan zumh, kan cohlan cang hnu a si ahcun Pathian cu a dawtnak a vel a nganmi zong kha kan cohlan a hauh bantukin a dinfelnak zong kan cohlan i cu zong cu kan i nunpi chih kha a hau ti kha kan hun hmuh khawhmi a si. Kha bantuk dinfelnak kha kan rianṭuannak kip ah nifatin kan nunnak kip ah dinfelnak kha rawlṭam ti hal i kan hal a si ahcun mi thluachuak an si i i kha pawl kha an lungthitum kha an khen lai tiah timi kha kan hmuh. Pathian he pehtlaihnak caah hin dinfelnak hi a rak biapi tukmi a si zia kha hika in kan hmuh khawhmi a si. Hi pali hi Pathian le minung hna kan i pehtlaihnak ah biapi ngai in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. I minung le minung kan i pehtlaihnak hnga ding caah hin a kan cawnpiak ṭhanmi a um i cucu zeidah si kan ti si ahcun zaangfah a hmangmi pawl cu mi thluachuak an si. Rak zaangfah ve an si lai a ti. Zaangfah a hmangmi timi cu kan hawinu kan hawipa sinah kan minung hawi sinah zaangfah hman kha a si. Cu zaangfah a hmangmi hna pawl cu Pathian zong nih khan aan zaangfah ve hna lai timi kha kan hmuhmi a si. Cu bantukin kan hawinu kan hawipa sin zong in kan minung hawi sin zong in zaangfahnak timi kha kan cungah a hung phan ve te ko lai ee tiah ka hin kan hmuh khawhmi a si. Caan tampi ah kan hawinu kan hawipa sinah zaangfahnak thinlung kan ngeih lo tikah khin Pathian aa lawm ve lo. Cu tikah a caan a phanh tikah zeitik maw caan ah khin kan cungah khin zaangfahnak um lo bakin thil a hung can hna zong khi a hung um ṭheo tawn. I cucaah kan hawinu kan hawipa sinah zaangfahnak, ngaihthiamnak ngeih khawh hi hihi Pathian duhmi le mi thluachuakmi hna nun a si zia kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ṭhan. I a pahnihnak kan hmuh ṭhan rihmi cu lung a thiangmi cu mi thluachuak an si, Pathian an hmuh lai a ti. Lungthian hi a rak biapi tuk. Pakhat le pakhat kan i chawnh biak tik zongah lungthur buin i chawnh biak. Kenret te ngeih i phundang tein thinlung chung cun rak rak ruah ziar. Asinatein kaa cun ṭhat ngai ṭung kha bantuk te hna kha a si awk a si lo. Lungthiang tein a simi kha a sining tein a si lomi kha a si lo ning te khan lungthiang te i kan hawinu kan hawipa sinah kan va nun a si si ahcun Pathian khan an hmuh lai a ti. Zeicah cun Pathian cu thuhnawhmi a ngei lo. Pathian cu anih cu khi fiang tein a langmi a si tikah Pathian cu lung a thiangmi a si zia le a ṭhat a ṭhami a si zia zong kha kha khan kan hmuh khawh lai. Cuahcun lung a thiangmi pawl cu mi thluachuakmi hna nun kha a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak ah remnak tuahtu pawl cu mi thluachuak an si. Pathian fale tiah auh an si lai ee tiah kan hmuh ṭhan. Caan tampi ah remnak hi duh bak loin a caalmi hna hi kan um ṭheo tawn i i kha bantuk remdaihnak duh loin kan um sual a si ahcun Pathian aa lawm lo. Sihmanhsehlaw remnak kan duh i remnak kan ser i kan Khrihfabu chung zongah kan sang le kan veng zongah kan innchungkhar khar zongah remnak kha biapi ah kan chia i cuticun khat le khat duhnak zong kha i hmuhpiak thiam in rem te le daw te i kan kal a si ahcun Pathian nih aw ka fale tiah a kan timi kan si lai. Kannih kan Khrihfabu chung zong hin remnak, dawtnak, daihnak kan duh i cuti remnak kan kalpi a si ahcun hi Khrihfabu hi Pathian nih ka fale, ka Khrihfabu tiah timi kan si lai ti kha kan hmuh khawhmi a si. A palinak ah dinfelnak ruangah hremnak a ingmi cu mi thluachuakmi an si. Vancung pennak cu anmah ta a si ee. Dinfelnak ruangah hremnak a ingmi. A dinfel ruangah hremnak tiang an in a si si ahcun kha bantuk kha mi thluachuak cu an si ee tiah ka hin kan hmuh khawhmi a si i vancung pennak cu an hmuh lai. Hika hin kan Baibal ca chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha dal 20 le dal 5 caang 30 le caang khat in a kan cawnpiakmi cu miphun hna biaceihnak timi kha kan hmuh. Cu miphun hna biaceihnak ah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih siangpahrang i ka rat tik ahcun tuu le meheh ṭhen nan si te lai. Tuu kha orhlei kam ah nan um lai i meheh cu kehlei kam ah an um lai i meheh cu zungzal mit lo hell mei ah thlak an si lai i tuu orhlei kam i ummi cu vanram ah kalpi nan si lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. I khakha i zeitindah zei pawl kha dah kannih caah khi biaceihnak ah a hman lai kan ti si ahcun dinfelnak kha khakha biaceihnak ah a hman te lai. Bia a kan ceih tikah hin dinfelnak Khrihfa kan si kan ti ko bu ah kan nunnak ah dinfelnak ṭhatnak a um lo si ah khan cun meheh tiah timi zong kan rak si kho. Mah cun dinfelnak kan timi hi zungzal hremhmun le zungzal vanram kan kainak hnga ding caah biaceihnak ah Jesuh Khrih nih a hman te ding a si. I kan Bible ca chungah hin zungzal khi sorry biaceihnak kan va in te tikah hin bia a kan ceihtu ding hi Pathian a si ee tiah a ti caan um. Jesuh Khrih nih a kan ceih lai tiah a ti caan zong um. I Matthai thawngṭha chungah cun Jesuh Khrih hi kan biaceihtu a si te lai ti hi biatak tein kan hmuhmi a si. Cucaah nihin ni ah dawtnak vel a ngan tukmi tiah kan timi Jesuh Khrih hi nihin ni ah cun a kan daw tuktu a si. Asinain siangpahrang i a rat te tikah cun khi a kan nawlpiaktu kha a si te ti lai lo i biaceih bawi a si cang lai caah biaceih bawi he aa tlak ning in bia a kan ceihtu ding a si te lai ti kha kan Baibal ca chungah kan hmuh i cu i biaceihnak i a hman hnga dingmi cu hi dinfelnak hi a si te lai ee tiah kan hmuhmi a si. Cucaah cun dinfelnak hi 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 i tlaih ko hna usih. Asinain keimah ka dingfel pat tiah ti i buai dih te hna tiang tiang tu cu a si kho ve lo. Dinfelnak kha ningcang tein i tlaih ve i cuticun nunnak hman kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiakmi a si. I cu bantuk aa tlaihmi hna pawl cu mi thluachuak an si ee tiah timi kha kan hmuh khawhmi a si. I a donghnak bik ah chim ka duhmi cu khan khan mi thluachuak kan sinak ah mi thluachuak kan sinak ah kan ṭhatnak ah khan kha khan mi tampi cu hi ka ṭhatnak par ah hin Khrihfabu nih ka conglawmh hna seh, sang le veng nih ka conglawmh hna seh ti kha kan duh ṭheo tawn. Asinain Khrihfa mi hna kan zulh ning lam hi khakha rak si lo. Thil ṭha pakhat kan tuah ruangah i conglawmh kha khakha kannih Khrihfa mi hna kan zulhmi lam a rak si lo. Kha bantuk i thil ṭha kan nunnak a hun langh tikah kha bantuk i thil ṭha kan hun tuah tikah khan zeidah zeitindah a hung si lai kan ti si ahcun Matthai thawngṭha dal nga caang 16nak i ka hun relmi kha si. Nan ceunak cu mi hmuh awkin ceuter ko u law thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai ti. Kan cung i Pathian sunpar le ngannak a hung langh tikah khin kanmah i i conglawmhnak, i cawisannak caah si loin Pathian thangṭhatnak hnga ding ca tu kha a rak si ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah nifatin kan nunnak ah thil ṭha pakhat tete kan hei tuah khawh a si si ahcun kan nunnak ah kan Khrihfabu pi caah thil ṭha pakhat na kan tuah khawh, kan miphun caah thil ṭha hna kan tuah khawh, cun thluachuakmi nun hna i kan nun khawh tikah khin kanmah rak, rak thangṭhat ding nakin Pathian tu kha midang nih rak thangṭhat ding tu kha a rak si deuh. Aw amah cungin Pathian aa phuang i Bawipa min thangṭhat si ko seh ti tu i hun chim khawh ding tu kha a rak si. Cucaah mi nih ka thangṭhat hna seh, ka conglawmh hna seh ti kha Khrihfami hna nih hin kan i ruahchan awk a rak si lo. Keimah thawng hin Pathian sunpar lingannak tu lang chinchin seh ti tu kha kan nih kan bai tinh ding tu kha a rak si ti ti tu kha hun thei hngal hna usih law cuticun thluachuakmi mi thluachuak nun in nung hna usih ti kha sawm kan duh hna. Pathian nih kan zate caah a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh.